Jackie, Jackie, vagabundo, y feliz está que se va por el mundo. Jackie, Jackie, come fruta, con su barriga llena contento estará. El osito pequeñito busca una casita pues llega el invierno. Poco a poco cae la nieve y un manto blanco el bosque tendrá. Cuando es noche tiene miedo, sus amigos duermen ya. Y mañana sale el sol, todo el bosque despertará. Corre, salta, el osito sin parar jamás. En lo más profundo de la montaña, Grizzly, Jackie y Nuka vivían tranquilamente. Nada alteraba la paz que reinaba en aquellos lugares. Pero Grizzly jamás estaba tranquila. Continuamente vigilaba la posible presencia de cualquier enemigo que pusiera en peligro la vida de sus hijos. Demonio, me ha descubierto. Al saberse perseguido, el oso suele entrar en las aguas de un río o de un lago, avanzar un poco por ellas y salir por la otra orilla. Así desaparecen las huellas. Pero el oso perseguido por este hombre, ¿no es Grizzly? Clementino, Clementino, ¿Eh? Clementina de mi amor. ¡Rey Clementina! Clementina, Clementina, Clementina. Tío Dimas. ¡Qué susto! Ah, eres tú, para mí. Hace tiempo que no te veía. ¿Cómo sigues, viejo? Todavía continúas buscando oro, Y ¿verdad? continuaré mientras viva. ¿Y tú qué? ¿Continúas todavía cazando osos? Sí, ya empiezan a salir de sus cuevas después de pasar el largo invierno. La piel de los osednos la pagan muy bien. Nah, no me gusta ese trabajo. ¿Qué dices? No, nada. Hablaba conmigo. A propósito, ¿no has visto pasar por aquí hace poco a un oso gigante? ¿Un oso gigante? Vaya, puede que se refiera a Grizzly. ¿Quién es Grizzly? ¿Un oso gigante? No, nada. Hace muchísimo que no pasan osos por aquí. Basta, no me engañes, viejo. ¿Qué me haces? Suéltame, de verdad que no lo sé. Y aunque lo supiera sería igual, porque no pienso decirte nada. Mi ropa recién lavada. Te está bien por engañarme. He seguido las huellas de un oso gigante y pasan por aquí. ¿Las huellas? No veo nada. Ah, no, mira, fíjate bien. Es verdad, son huellas de oso. Claro, y siguen hacia allí. Ay, Dios mío.
Ha pasado por encima de mi cabaña y yo sin enterarme. Seguramente pasó mientras dormía. Mira, el oso tiene una herida en la pata. A pesar de haber caído en una trampa de hierro, pudo escapar rompiéndola. Pero si acabo, ya no huirá más. De mí no se ríe. Pobre Grizzly, no puede andar, está herida en una pata. Ese hombre es un asesino. Va a matarla. Hola. ¿Cómo es eso? ¿Has venido tú sola? Sí, Helen dijo que estaba cansadísima para salir, que hoy nos quedaríamos las dos en casa haciendo cosas, pero cogí un caballo y me vine. Cuando se entere Helen se asustará. Senda, ¿no has terminado tu trabajo? No, pero ya falta poco. ¡Qué bien! Entonces podemos ir al bosque juntos, ¿no? Sí. Papá, ¿no te importa? No, pero llevad mucho cuidado. Descuida, papá. Debo darme prisa. Claro, es que estaban escondidas debajo de la nieve. ¿Que Bonamy está persiguiendo a Grizzly? Eso creo. Iba siguiendo las huellas del oso y como había sangre junto a ellas, pienso que Grizzly está herida. Vamos a ver. Te equivocas, tío Dimas. Estas no son las huellas de Grizzly. ¿Ah, no? No pertenecen a un oso gris, sino a un oso pardo que va herido. Por los cuernos del gran búfalo. Si los chicos tropiezan con él. Senda, voy a hacer 4 collares. Anda, tráeme más flores. ¿4? Claro, 2 son para nosotros. ¿Y los otros 2? Uno para Jackie y otro para Nuka. ¡Ah, sí! ¡Vamos a hacerlo! Fruta, con su barriga llena, contento estará. ¿Qué es eso? No lo sé. Pequeñito, busca una casita, pues llega el invierno. Poco a poco caerá la nieve y un manto blanco el bosque. Venid, niños. Cuando es noche. ¡Ay! ¿Qué son estas cosas? ¡Qué pequeños son y cómo corren! Bueno, podéis comerlos. ¿Que se comen? Naturalmente. Y son más ricos de lo que parecen. ¿Sí? Venga, Nuka, vamos a comerlos. Si se meten por la nariz, hacen costillas. ¿Así es como se comen, mamá? Claro. Haced como yo. ¡Ay! ¿Y sí? ¡Ay, ay! Cuando suban por la pata, los lames. ¡Qué ricos!
¿Qué haces, Jackie? Estás lamiendo mi pata. Es que tienes más que yo. Esperad un momento. ¿Pasa algo malo, mamá? Espero que no. Pero por si acaso no os mováis de aquí. ¿Qué será, Jackie? Nada, tonta, nada. Pero mamá parecía muy preocupada. A lo mejor es porque va a venir un bicho horrible. Ay, no me asustes, Jackie. No seas miedosa. Si viene alguien, lucharé con él y le ganaré. ¿Os acordáis? Los osos hacen señales en la corteza de los árboles para marcar su territorio y que los demás sepan que deben marcharse. La nueva señal aparecida encima de la que ella hizo en el árbol indica que otro oso tan grande como ella ha entrado en sus dominios. Huyendo de Bon Ami, un despiadado cazador, un oso pardo gigante ha entrado en los dominios de Grizzly en lo más espeso del bosque. Generalmente, el oso pardo es algo más pequeño y bastante más manso que el oso gris, especie a la que pertenece Grizzly. Pero este oso, para ser pardo, era gigantesco y como iba herido resultaba terriblemente peligroso. Mal lo pasaría quien tuviera la desgracia de cruzarse en su camino. ¡Jackie! ¡Nuka! ¿Dónde estás? ¡Te he traído un collar de flores! ¡Jackie! ¿Dónde estás? ¿Tú crees que le gustará? Esto es cosa de niñas y Jackie es un macho. Es verdad. Entonces a ti tampoco te gusta, ¿no? Ah, sí, a mí sí que me gusta. Poggy, los ha encontrado. ¡Vamos! Espera, es otro oso. Mira, los collares de flores que había hecho se han estropeado. ¡Demonio de oso! ¡Qué susto! Creí que iba a cruzar y destrozarnos. ¡Senda! ¡Olga! ¡Ah, ¡Papá! ¡Hijo! ¡Olga! ¡Ay, papá! Hemos visto un oso pardo enorme. ¿Qué? ¿Un oso pardo? Sí, el más grande que he visto en toda mi vida. Ese es el que pasó por mi cabaña. ¿Qué pasó por tu cabaña?
Habéis corrido un gran peligro. Ese oso está herido en una pata. Y en ese estado se vuelven rabiosos y atacan a quien sea. Entonces, si encuentra a Jackie y a Nuka... Viene alguien. ¡Es mamá! ¡Mamá, que vuelve! ¡Espera! ¡Ay! ¡Corre! ¡Súbete al árbol, deprisa! ¡Sube! ¡Sube! ¡Ya voy! ¡Está subiendo detrás de nosotros! ¡Corre! ¡Ay! ¡Sube! ¡Ay! ¡Más! ¡Ay! ¡Jackie! ¡Sujétate! ¡Jackie! ¡Sujétate! Ahí está. Seguro que es Bonami. ¡Jackie! Al fin acabé con él. ¡Qué grande! Ese oso es tan grande como una montaña. ¡Diablos! Mira, pero si es Bonami. Te lo aseguro, Kellyan. He sido cazador de osos durante 30 años, pero hasta hoy no había visto un oso de ese tamaño. Cállate, así no puedo curarte. ¡Ay, ay! Eso no importa ahora. Si ese maldito oso pardo no hubiera roto mi fusil, le habría matado de un tiro. No presumas. Si no es por Grizzly, ese oso te hubiera destrozado.
Ah, con que esa osa se llama Grizzly. Es un ejemplar de oso gris extraordinario. Si no me equivoco, debe pesar bastante más de 700 kilos. Tiene un color precioso y el pelo le brilla de una manera. ¿No, Kellyanne? Es la pieza soñada por cualquier cazador. Ya lo creo, no dejaré que se me escape. Mon ami, ¿vas a cazar a Grizzly? ¿Qué? Tú no harás eso, Bon ami. Grizzly es la reina de la montaña. Recuerda la leyenda. Grandes desgracias caerán para quien dispare sobre ella. No voy a disparar sobre ella. Estad tranquilos. Era una broma. Senda, ya es tarde. Acompaña a Olga a su casa. Anda, vamos. ¿Tú crees de verdad que Bon ami no va a disparar a Grizzly? Toda su vida ha sido cazador. Pero, ¿qué sería de Jackie y de Nuka si un cazador matara a su mamá? Ah, va, no te preocupes. Nadie matará a Grizzly. Oye, ¿es verdad que Grizzly es la reina de la montaña? ¡Qué fuerte eres, mamá! Yo también ganaré a todos cuando sea mayor. No tengo miedo a nadie. Cuando vengan, verás. Uy, mira. ¡Ven aquí! ¡Ven aquí! ¡No corras! ¡No corras! Oye, mamaíta, Dime, hija. no te vayas a ningún sitio. No nos dejes nunca solos. Descuida, que no me iré. No iré a ningún sitio sin que vosotros vengáis conmigo. Nunca nos separaremos. ¿Ya estás tranquila? Sí. Los dos ositos temblaban del susto cada vez que recordaban la aventura pasada. Y cómo les impresionó la fuerza y la valentía que demostró su madre en aquella ocasión. Pero un ambicioso cazador, Bon ami, iba tras las huellas de Grizzly. ¿Hasta cuándo duraría esta vida pacífica que llevaban Jackie y Nuka en sus dominios del Monte Tallac? Grizzly cuida de sus hijos como solo una madre puede hacerlo. Pero un gran peligro se cernía sobre esta feliz familia. Se está preparando una cacería de osos. Bon ami le ha contado al señor Forrester la existencia de una osa enorme y ha despertado en este las ganas de cazarla. No os perdáis esta aventura el próximo día. Jackie, el oso del Monte Tallac. Jackie, Jackie, vagabundo, y feliz está que se va por el mundo. Jackie, Jackie, come fruta, con su barriga llena contento estará. El osito pequeñito busca una casita, pues llega el invierno. Poco a poco cae la nieve y un manto blanco el bosque tendrá. Cuando es noche, tiene miedo, sus amigos duermen ya.